Bule DNA a snig Bumbleance a cur air or he bioga foil. Chun na hóir bioga a hurt, chun na nóisbidéil, agus a bhaile a ríist, chó tapig agus a béidir. Nuair is féidir na an choré, íirean an tibrí dónach, rhain, pialóta príomhádacha, gar unéirí príomhádacha eitleáin a aithine. Glacadh sé cúig uirchlig Susan dul go bleadh clia i gcór. Ach raig Pádí agus JC go Hereford Weston i dtáthad neomat. Beg John ag feithe bhortha agus tuair sé go lár chathair bhleadh clia iad.